Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nyob rau lub sij hawm yav tsaus ntuj hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025 no, kuj rov qab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus dua thiab. Hnub no lub hli kuj yog xiab rau lawm, kuj tsuas thiab cia siab hais tias sawv daws kuj yuav tsuas tau txais txoj koob hmoov zoo lawm yav txuas ntxiv tom ntej. Tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no, kuj npaj tau ntau qhov xov kev tshaj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no, yuav muab coj los mus tham nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub nyob rau ib pliag no thiab. Mas yog li ntawd ua ntej ntawm no txhawm rau qhov tsis txhob pub nkim peb cov niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm muaj nuj nqis no ces xub thawj ntawm no kiag, kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xov kev tshaj nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli xyoo 2025 dhau los no, mas kuj tau tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias tus niam huab tais Thaib kuj yog tau nruam sim nyob rau hnub ntawd lawm thiab no na. Mas qhov no kuj yog ib qho yeej nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau sab teb chaws Thaib pab hlub thiab tu siab kawg nkaus li nyob rau zaum no thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los saib txog rau ib daim video tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nplog, uas yog tom qab thaum tus leej txiv tau tuag tag, ces tus tub kuj ho muab ib lub tsheb uas tseem tsav tsav thiab tseem zoo zoo siv kawg nkaus li hlawv nrog tus leej txiv lub cev thiab no na. Mas raws li lawv thaij tau daim video ntawm no na, qhov no na, qhov uas tus tub muab hlawv nrog tus txiv lub cev nyob rau zaum no mas vim hais tias ua ntej uas tus txiv yuav tuag ntawd no na, ces tus txiv yeej tau hais tseg rau tus tub lawm hais tias yog hnub twg tus txiv puv 120 xyoo, ces thaum muab tus txiv lub cev coj mus hlawv li ntawd na, es kom hlawv tus txiv lub tsheb lub kees ntawm no nrog rau tus leej txiv thiab no na. Ces yog li ntawd tus tub kuj ua raws li tus leej txiv cov lus tau hais tseg, mas muab lub tsheb no hlawv nrog lub cev tuag lawm tag nrho lawm. Qhov no kuj yog ib qho ua rau niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau peb sab Nplog teb ntawm no coob leej coob tus, tus yuav ntaus nqi hais li cas los kuj muaj tag nrho tib si thiab no na. Tab sis tus tub ces nws yeej tsis hais ntau li, nws tsuas hais tib lo hais tias ua raws li txiv cov lus tau hais tseg xwb no na. Ces kuj txawm cia li muab lub tsheb hlawv nrog tus leej txiv lub cev nyob rau zaum no tib si mus lawm thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim tshaj nyob rau hmo tsaus ntuj hnub tim 26 los rau hnub tim 27 uas yog hnub no lub 10 hli xyoo 2025 no tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias nyob rau txoj kev 13 qab teb uas yog nyob rau txheeb tsam ntawm lub zos Lav 48 mus rau ntawm lub zos Lav 31, ntawm lub nroog Pab Ngws los rau ntawm lub nroog Xais Thas Nis nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas sab nruab nrab teb lub teb chaws Los Tsuas no, mas ntu kev ntawd kiag kuj yog tias tau muaj roj tsheb los yog lij tsheb tau txeej los mus ywg rau ntu kev ntawd, mas ua rau ntu kev ntawd kuj yog tias yeej dub los yog ci npuaj li ntawm qhov duab kuv tso ntawm no, thiab tsis tas li ntawd los ntu kev ntawm no kuj yog ib ntu kev uas nws muaj muaj qhov taub thiab kev phem kawg nkaus li. Yog li ntawd mas nyob rau hmo tsaus ntuj hnub tim 26 los rau hnub tim 27 ntawd xwb no ces twb muaj cov tsheb uas nws khiav los mus es kev ho nplua thiab nws ho zam qhov taub na, es ua rau cov tsheb ntawd cia li ya rau tom qab ke, ya rau tom ntug kev mas yeej yog muaj txog li ntawm ob peb lub thiab no na. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg caij tsheb mus los dhau rau ntu kev ntawd los yuav tau muaj kev xyuam xim ceev faj ua ntub zus thiab. Koj ntsia lawv thaij tau ib qho no na, ne, lub ntsa ntsa uas qhov muag ntsa ntsa tom no na, qhov ntawm qhov muag ntsa ntau ntau no mas yog ntawm txoj kev tsheb os. Ho lub es nws ntsa tom no na ne, lub ntsa ntsa tom ntug no ces yog lub uas nws khiav los mus es kev tsheb nplua dhau es nws nplees ces nws ntshai tsam mus tsoo lwm lub thiab na ces muab lem los mus rau puag tom ntug na. Ces qhov no yog ib qho muab tham thiab qhia tuaj rau txhua leej txhua tus cov caij tsheb mus los dhau rau ntu kev ntawd los yuav tau xyuam xim ceev faj ua ntu zus lawm yav tom ntej. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau xov kev tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias nyob rau nag hmo tsaus ntuj hnub tim 26 los rau hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025 no, lawv kuj yog tau pom ib lub cev ib tug txiv neej tuag mas twb lwj tag lawm tshuav pob txha lawm xwb, uas yog nyob ze rau txheeb tsam ntawm lub zos Nas Dus thiab lub zos Phoo Nyiab nyob rau ntawm lub nroog Thav Khej, sab xeev Qhas Muas nruab nrab teb teb chaws Los Tsuas no. Tom qab lawv tau hu tej nom tej tswv tej tub ceev xwm tuaj mus nrog tshawb fawb soj ntsuam ntawm lub cev tuag no, ces lawv kuj yog paub tau hais tias tus txiv neej tuag ntawd mas yog ib tug tub ceev xwm uas yog tus kuv tso daim duab ntawm no thiab no na. Rau qhov tias thaum lawv ho paub li ntawd los tus tub ceev xwm ntawd yeej tseem hnav cev khaub ncaws uas lawv mus ntes tib neeg es nws los ces nws cia li pawv lawm xwb na, yeej tseem hnav cev khaub ncaws ua hauj lwm ntawd no na. Ces qhov no yog qhov lawv paub tau meej tseeb. Mas yog li ntawd raws li lawv tau muab tshawb fawb los mus lawm mas hais tias tus tub ceev xwm no lub npe hu ua Huaib Thum Khe Xij Npus Nyas Vej. Nws tau ploj nyob rau thaum lub 8 hli uas yog ploj tom qab uas thaum cov tub ceev xwm no lawv mus ntes cov keeb call center uas yog Suav na. Ces lawv ho xa cov tib neeg uas lawv ntes ntawd coj mus rau ntawm lub nkuaj kaw neeg lus Nplog lawv hu tias Qhub Kham Khib Kai nyob rau lub nroog Thav Khej, sab xeev Qhas Muas nruab nrab teb teb chaws Los Tsuas no. Ces tom qab uas lawv coj cov keeb call center ntawm no coj mus kaw tag rau ntawm lub nkuaj ntawd, ces cia li tsis pom tus txiv neej tub rog tub ceev xwm ntawm no los li lawm no na. Yog li ntawd mas los txog rau tam sim no no ces lawv kuj ho tau pom nws lub cev tuag, mas lawv tau muab tshawb fawb los mus lawm mas yog tus tub ceev xwm ntawm no thiab. Yog li ntawd mas nyob rau nag hmo tsaus ntuj ntawd no ces tsev tib neeg ntawm tus tub ceev xwm no lawv twb ho tau tuaj thauj lub cev ntawd tshuav pob txha xwb na yom, lawv kuj tau tuaj thauj cov niag pob txha uas yog lub cev ntawd coj mus ua dab ua qhua tag nrho. Ces tej zaum li cas los nws ho lwj tas lawm ces lawv yeej yuav tsis ua ntev thiab, lawv coj mus ua kev cai me ntsis xwb ces lawv yuav muab hlawv los yog xoo xa kas mus lawm thiab no na. Qhov no kuj yog qhov teeb meem tshwm sim tau yam txaus ntshai kawg nkaus li. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xov kev tshaj nyob rau hnub tim 26 lub 10 hli xyoo 2025, mas hais tias tau muaj ib lub tsheb rau log kuj yog tau los mus ntxeev nyob rau to nab ntawm ib lub chaw sam roj lus Nplog peb hu tias pab nab mas pos tos thos nyob rau ntawm lub zos Lav 21 lub nroog Xais Thas Nis ntawm Tuam Ceeb Vias Cas. Kuj zoo kawg nkaus uas tus tsav ntawm lub tsheb no kuj ho tsis raug mob raug sab dab tsi thiab no na. Tsuas yog tias lub tsheb kuj ho ntxeev tas li ntawm cov duab kuv tso kiag los ua ntu zus ntawm no lawm thiab xwb. Xyov yog tsav li cas los mus li cas na, lub tsheb cia li los mus ntxeev kiag li ntawm qhov video kuv tso ntawm no na. Tab sis kuj zoo kawg nkaus uas tus tswv tsav ntawm lub tsheb no kuj ho tsis raug mob raug sab dab tsi thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xov kev tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias tub ceev xwm lawv kuj yog ntes tau ob tug txiv neej tub sab kuj yog npaj los mus yos nce sawv daws cov tsev nyob rau yav hmo ntuj uas yog nyob rau hmo tsaus ntuj hnub tim 24 los rau hnub tim 25 lub 10 hli xyoo 2025 no. Ces nkawd ob tug ntawm no kuj yog ob tug uas nws nyob rau qhov xoom xaim ntawm cov tub ceev xwm. Yog li ntawd cov tub ceev xwm kuj yog cia li tau muab nkawd ntes ceev cia nyob rau zaum no lawm thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim rau peb ib tsev tib neeg Hmoob nyob rau ntawm lub zos Doos Xias Dis, nyob rau lub nroog Nas Xais Thoos ntawm Tuam Ceeb Vias Cas sab nruab nrab teb lub teb chaws Los Tsuas no. Mas kuj hais tias nyob rau nag hmo tsaus ntuj hnub tim 26 lub 10 hli xyoo 2025 ntawd, tau muaj ib co tib neeg phem los yog tub sab coob txog li ntawm 10 tawm leej mas lawv kuj yog npog ntsej muag zoo tsawv thiab no na. Coob txog li ntawm 10 tawm leej kuj yog tau nqa riam los xyov yog nqa dab tsi los mus khuj tsev tib neeg Hmoob nyob rau ntawm lub zos Doo Xias Dis ntawd. Ces lawv kuj yog muab xauv tes, muab tsev tib neeg Hmoob ntawd ob tug txiv neej xauv tes ua ke, thiab muab ib tug poj niam xauv tes ntxeev tis qaib, thiab tej zaum tseem tshuav lwm tus thiab tab sis tub ceev xwm lawv thaij tsis tau thiab xwb na yom. Ces muab tsev tib neeg ntawd no los mas muab tsev tib neeg ntawd xauv tes tag nrho lawm. Yog li ntawd cov tib neeg phem ntawd kuj yog tau los mus tshawb ntawm tsev tib neeg Hmoob ntawd lub tsev, mas lawv kuj yog nyiag tau cov kub mus ntau txog li ntawm 45 npaj kub nkaus. Ho lawv nyiag tau nyiaj uas yog nyiaj Thaib na mus ntau txog li ntawm 20,000 npaj nkaus nyob rau zaum no thiab no na. Ces yog li ntawd mas tom qab thaum uas lawv tuaj tso tau tsev tib neeg Hmoob ntawd mas hais li ntawd cov tib neeg phem twb khiav mus tas lawm no na. Ces tus kwv tij Hmoob uas tus kuv tso li ntawm daim duab ntawm no na, yuav pom tsis tseeb na yom. Tus kuv tso li ntawm daim duab ntawm no ces nws yog ib tug uas ntawm tsev neeg ntawd raug cov neeg phem no muab xauv tes ntxeev tim qaib nyob rau zaum no tib si na. Tab sis kuj zoo uas tub ceev xwm lawv kuj ho tuaj pab tau tsev tib neeg Hmoob no, thiab kuj ho zoo uas cov tub sab ntawd kuj ho tsis ua phem los yog tua tsev tib neeg ntawm no, tsuas yog nqa nyiaj nqa txiaj nqa kub khiav mus tag nyob rau zaum no lawm thiab xwb. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim uas yog tus poj niam kuv tso daim duab ntawm no mas kuj hais tias nyob rau nag hmo los yog hnub hmo nws kuj yog tau mus nrog cov phooj ywg lawv saib npus nrag nkoj los yog saib lawv sib xeem nrag nkoj. Ces thaum uas nws ho nrog cov phooj cov ywg mus los lom zem li ntawd lawv kuj ho muaj noj muaj haus haus dej haus cawv thiab. Yog li ntawd mas thaum nws rov qab los tsev no ces nws caij tsheb los txog rau tom ib tog kev ntawm lub zos Xias Das nyob rau lub nroog Xais Tha Nis ntawm tuam ceeb Vias Cas sab nruab nrab teb lub teb chaws Los Tsuas no, nws kuj yog tau los ua tsheb sib nraus ua rau tus poj niam ntawm no kuj yog tau tuag nruam sim ncaim hauv lub ntiaj teb no mus yam tsis muaj hnub rov qab los li lawm thiab. Kev uas tuag no ces yog txob qaug dej qaug cawv ces yeej tsis sib tsoo no los mas. Hais li ntawd ces nws yeej tsav nrawm thiab ceev heev, ces yeej feeb tsis tshua meej lawm thiab, thiaj li tau ua tsheb sib nraus nyob rau zaum no thiab no na. Txaus ntshai kawg nkaus li yom. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib daim video lawv tau muab thaij tso nyob rau nag hmo hnub tim 26 lub 10 hli xyoo 2025, lub sij hawm 1 moos 7 nas this yav tav su dua me ntsis me ntsis ntawd, mas hais tias tau muaj ib lub tsheb lub ka npam kuj yog tau los mus ntxeev nyob rau ntawm qab kev tsheb ntawm lub zos Phu Xaab Kham nyob rau lub nroog thiab lub xeev Luam Phab Npaas sab qaum teb lub teb chaws Los Tsuas no. Raws li ntawm lawv thaij tau qhov video kuv tso ntawm no na, koj ntsia uas lub tsheb ntawm no ntxeev kiag li no na. Ces nyob rau lub tsheb hauv no mas muaj peb tug txiv neej nyob rau hauv, ib tug mas yog me nyuam yaus xwb, ob tug ces yog neeg laus na. Ces peb leeg no kuj puav leej raug mob sab me ntsis me ntsis nyob rau zaum no thiab no. Mas txoj kev tsav tsheb caij tsheb los ntawm txhua leej txhua tus yuav tsum tau muaj kev xyuam xim ceev faj ua ntu zus lawm yav tom ntej. Thiab tsis tas li ntawd los kuj tau muaj xov tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli xyoo 2025, tau muaj ib tug poj niam tau tsav ib lub tsheb cav los mus tsoo rau lawv cov phab ntsa laj kab uas yog phab ntsa lawv twb ko xi mas zoo zoo lawm, nyob rau ntawm txoj kev E2 uas yog nyob rau Nav Khos Kais Xom Phoo Vib Ham lub xeev Xas Vas Nas Khej sab qab teb lub teb chaws Los Tsuas no. Txaj ua nws tus poj niam ntawd ces kuj yog tias tej taub hau tej ntsej muag ces los ntshav liab vwb vog li, yeej raug sab kawg nkaus li nyob rau zaum no thiab no na. Yog li ntawd mas lawv kuj ho tau sib pab coj tus poj niam ntawd coj mus kho rau tom tsev kho mob lawm thiab, kuj tsis paub tias xyov qhov ciaj qhov tuag yuav zoo li cas li thiab no na. Mas txoj kev caij tsheb tsav tsheb los sawv daws yuav tau xyuam xim ua ntu zus thiab. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib daim video lawv tau muab thaij tso tuaj rau peb sawv daws tau saib, mas hais tias muaj ib co kwv tij Hmoob, lawv kuj tsis qhia tias yog Hmoob Nplog los yog Hmoob Nyab Laj los yog Hmoob Thaib na. Tiam sis lawv mus ntaus nplej ces lawv kuj coj ib lub cav ntaus nplej mus, thaum ntaus nplej txog nrab lawm lub cav ntawd kuj cia li tau tshwm sim kub hnyiab ciaj hluav taws tuaj, mas los mus kub rau lawv lub tshav nplej mas lawv kuj yog sib tw tua hluav taws yam muaj ceem npaum li ntawm cov video kuv tso khiav los ua ntu zus ntawm no rau peb sawv daws tau saib thiab na. Ces qhov no kuj yog ib qho uas ua kev xyuam xim ceev faj tuaj rau peb cov uas peb ho mus ntaus nplej uas peb siv siv cav mus ntaus nplej, sawv daws yuav tau xyuam xim ceev faj tej yam zoo li no ua ntu zus thiab. Vim rau qhov tias feem ntau peb cov Hmoob los yog Nplog los yog leej twg los kuj xij, es yog thaum peb tau ib co nplej na, es peb yuav siv cav ntaus no ces sawv daws yeej yuav tsum sau coj los ua ib pawg no yom, kom tag nrho ib daim liaj los yog kom tag nrho ib daim teb ntawd coj los ua ib pawg loj loj es lub cav tuaj ntaus thiaj li tsim nyog lub cav ntawd tuaj ntaus ib hnub na. Ces yog li ntawd ces yog tias koj tsis xyuam xim ces thaum kub hnyiab li no lawm no ces yus cov nplej uas yus ua xyoo ntawd ces kuj yog tias yeej raug kub hnyiab tag nrho nyob rau zaum no lawm thiab no na. Ho txuas ntxiv no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib daim video lawv tau muab thaij tso tuaj rau peb sawv daws tau saib mas kuj hais tias muaj ib tug niam tsev uas nws tseem muaj txiv no na, ces nws kuj ho cia li mus nrog ib tug hluas nraug Nplog pw nyob rau hmo tsaus ntuj hnub tim 10 lub 10 hli xyoo 2025. Mas lawv kuj yog tias mus txhom ntes tau ob tug tib neeg no nyob rau tom tsev so los yog ntawm tus txiv neej Nplog ntawd qhov chaw hauj lwm no na. Ces koj ntsia uas lawv hais qhov ntawm no na yom. 23 lub 10 hli xyoo 2025 na. No yog nyab Nuj Sua na. Hnub no peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij peb tuaj ntes lawv uas nyab thiab ib tug uas tub hluas Nplog na nyob Xam Nws. Hnub no nkawd kuj tau sib teem tuaj mus pw nrog tus tub no pw tom lub tsev hauj lwm. Peb kuj mus ntes tau na, ntes tau nyab Nuj Sua lawm hnub no. Peb yuav dam dơ̆ng rau khaj di. Txawm tias peb yog uas niam yog txiv ne, peb yog kwv yog tij, ces peb yuav tuaj uas muab nkawd noog paus ntsis lus ne yog li cas, nkawd sib ntsib tau li cas. Nej cov nyab los yog cov ntxhais, cov poj niam, leej twg lub siab tsis ncaj tsis ncees zoo li peb tus nyab no, hnub no nej saib na, peb ntes lawm peb tus nyab lawm na. Tus no yog tus nraug na, tus no yog peb tus nyab na. Leej twg pom lawm los thov qhia tej tub tej ntxhais tsis txhob cia mus ua tej qho tsis raug siab raug muag li peb tus nyab no na. Raws li ntawm lawv daim video lawv thaij tau tso ntawm no mas peb txhua leej txhua tus kuj puav leej tsis paub qhov tseeb na. Tab sis kuv ntsia mas phim tus nyab zoo siab kawg nkaus li na. Nws yuav dim plhuav nws txoj kev uas nws yuav tsis tau yuav nws tus txiv ntawd lawm na, kuv ntsia na. Tsis paub tias xyov lawv tus tub tswm txiaj los tsis tswm txiaj li, xyov nkawd lub neej nyuaj siab los tsis nyuaj li. Tab sis daim video lawv thaij tau ntawm no thiab muaj ib daim lawv thaij tau tso mas tus nyab zoo siab tshaj plaws li. Lawv twb muab tus nyab khi npaum ntawd lawm los tus nyab yeej luag kawg nkaus na. Mas yog li ntawd qhov no kuv ntseeg tau lawm tias nws yog ib txoj hau kev uas ntawm tus niam tsev no nws yuav ua kom nws dim tau ntawm nws tus txiv ntawd na. Rau qhov tias yav tas los mas tau muaj ib tug niam tsev nws tau qhia rau kuv na. Ib tug niam tsev uas nws tau qhia rau kuv na yom, tus niam tsev ntawd mas nyob nyob wb kuj tau sib ntsib na, mas kuv tsis tham nws lub npe rau no li os, rau qhov tias kuv ntseeg tias yog tham ces ib co nej yeej pom pom na yom. Wb kuj tau sib ntsib ces kuv tau nrog tus niam tsev ntawd tham hais tias ua cas thaum nws ho yuav nws tus txiv qub es ua cas nws ho mus ua txhaum li ntawd no na. Ces nws kuj tias nws tus txiv qub nkawd mas lub neej tsis sov siab li, nrauj los lawv tsis kam nrauj, ua li cas los tsis tau li no ces thaum kawg nws tshuav tib txoj hau kev uas kawg yuav mus ua plees ua yig li ntawd es txov txwm ua tab meeg ua rau lawv tuaj ntes li na. Ces lawv thiaj li muab yus xuas los yog muab yus nrauj kiag yus thiaj yuav dim ntawm txoj kev nyuaj siab ntawd no na. Ces qhov no yog qhov uas ib co poj niam feem ntau peb pom lawv tshwm es lawv muab ntes li ntawd ces peb pheej xav tias tus poj niam ntawd xuaj xuaj, tab sis ua cas lawv nrauj tus txiv ntawd tag lawv mus yuav tus tod na, es tus tod rau siab ntso khwv noj khwv haus rau siab ntso ua lub neej mus es tus poj niam ntawd ua cas nws ho cia li mus tswm txiaj rau lawv tsev neeg tod los yog cuab yim neeg tod lawm thiab no ces feem ntau tej zaum ob niam txiv ntawd lub neej nws tsis tshua zoo thiab, feem ntau tej zaum nws kuj ho tsis nyiam nws tus txiv ntawd thiab, feem ntau tej zaum tus txiv kuj ho tsis tsheej haj tsis tab cuab vij zeej thiab no ces ua li cas los lawv tsis nrauj no ces nws txhob txwm mus ua li ntawd no na. Mas yog li ntawd kuv xav lawm xwb os, tus nyab ntawd mas xyov nws luag luag li xyov yog ua li cas li ntshai tsam lam yog qhov li kuv xav ntawm no xwb no na yom. poj niam ces feem ntau thaum lawv tas hau kev lawm ces lawv yeej xum xaiv txoj hau kev uas nws poob ntsej muag tshaj plaws, tshuav tsis tuag ces lawv mam rov qab mus sawv pib lawv lub neej dua li no na. Ho los mus rau qhov txuas ntxiv ntawm no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xov kev tshaj nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli xyoo 2025 no, kuj tau tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias tam sim no kiag mas lub teb chaws Kampuchia thiab lub teb chaws Thaib, nkawd ob tug nom tswv loj kuj yog tau mus sib sab laj sib tham nyob rau lub teb chaws Malaysia. Mas kev mus sib sab laj sib tham nyob rau zaum no kuj yog muaj lub teb chaws Malaysia tus nas nyuv laj thaj mus tis nrog rau yawg hlob Donald Trump thiab nrog rau pas thas ASEAN, lawv peb leeg no kuj yog tuaj ua pov thawj tim khawv. Mas nyob rau kev sib tham ntawm lub teb chaws Thaib thiab lub teb chaws Kampuchia nyob rau zaum no, ces ob tog ntawm ob lub teb chaws no kuj yog pom zoo los mus ua ntaub ntawv zwm tseg, tsis muaj kev sib tua nyob rau ntawm ciaj cia lawm. Kev ua ntaub ntawv nyob rau zaum no mas ib ces ua tsis pub sib tua, ob ces ua lawm sawv daws yuav tsum thim cov tub rog los yog tias tej uas mos txwv phom loj uas muaj kev txaus ntshai na, es thim kom tas ib co mus, yeej yuav tseg ib co tub rog nyob thiab, tiam sis Thaib los tseg ib co zov ciaj ciam, Kampuchia los tseg ib co zov ciaj ciam. Ho qhov thib peb no ces tom qab uas tsis sib tua thim tub rog thim mos txwv phom loj tsheb tua rog ib nrab mus tas lawm, ces cov uas nyob ntawd los yuav tau tuaj soj ntsuam saib xyuas kev ruaj ntseg, tsam ib chim ho muaj cov tib neeg phem lwm leej lwm tus ho xav tsis zoo na, es ho txhob txwm muab kev phem pov rau Thaib los yog pov rau Kampuchia es nws cia li lam tuaj mus caws foob pob rau lub teb chaws tod los yog ciaj ciam tod los yog ciaj ciam tod na, es kom nws ho mus tawg rau ib tog tub rog twg na yog, es kom lawv ho muaj kev tsis sib nkag siab rov qab sib tua rau na. Ces qhov no yog qhov uas ntawm ob lub teb chaws no cov tub rog yuav tau soj ntsuam thiab ceev faj xyuam xim saib kom zoo tshaj plaws nyob rau ntawm ciaj ciam ntawd thiab no na. Yog li ntawd qhov no kuj yog qhov uas ntawm ob lub teb chaws no tau los mus ua ntaub ntawv zwm tseg tsis pub sib tua txuas ntxiv mus rau yav tom ntej lawm. Tab sis cia peb soj qab taug lw saib mus seb lwm hnub nws ho yuav muaj kev sib tawm tsam los yog yuav tas li no lawm na. Cia peb soj qab taug lw saib mus lawm yav tom ntej. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mov thiab tshua txhua leej txhua tus, nyob li hnub no kuv kuj tsuas coj peb los mus tham txog rau me ntsis xov kev tshaj los mus li no thiab xwb. Sib ntsib dua.